Podobają się wam moi dzisiejsi goście. To piątka super facetów. Dobry, Krysia. O, nie, Krysia. Cześć. Dawaj, misia. Czyj misio? Tak, misio? Oj, czyj ty misio, czyj? Poczekaj. Tak, tutaj. Szybka. Juniusz. Czyj tutaj misio? Hop. Masz? To mamiśka. To mamiśka. To mamiśka. Dawaj. Dawaj króliczka. Śliczny króliczek. Chodź. Aj. Hop. Dawaj łobuziaku. Mój pieszczotek mały. Tak, będziemy brzuszek głaskać. Brzuszek będziemy głaskać. Ojajaj. Taki brzuszek fajny. Tak? Ojajaj. Mój pieszczotek. Gdzie krówik? O, to tu ma królika. Czy mogę pomóc? Dzwoniłem wcześniej w sprawie